Kalau ka mamintak paja ko, yo haniang se. Ko labek batang jariang, yo. Parah paja ko nampak tu. Or! Di sia lu namo adik-adik tu? Or! Siang hari. Ah, ka bacik. Alah, alah. Laki juo amak angkan amak, yang balaki juo amak. Jariang ko, jariang, jariang. Jariang amak nan jariang. Ayam. Mintak jariang. Urang ka balanjuang beko, ari kan beko rancak ko, malam apo, malam ledis kini ko. Kawan-kawan ka tibo, mintak jariang. Iyo, sampai ka rai ko bana baturuik mintak jariang. Ah, samantaro di rumah kan bisa basuo tu nyo. Baa kok sampai ka rai ko mintak jariang? Aden mintak jariang. Bukan den paniang lo ndak basuo siar dah, mangalo ka paniang den babini den mah. Ka batea se mah. Sia mangecekan paniang, acik tak basuo jo an. Ndak ado urang kecekan paniang doh, jariang. Jariang, tapi mintak jariang untuak balanjuang. Malo acik ka paniang, acik punyo bini mah. Mako didanga di talingo tu elok-elok. Ar, baa ka bakecek lo den gata? Indak gata den doh, Ar. Den mamintak jariang untuak ka balanjuang malam ledis kini, gitu maksud den. Baa lo kecek gata? Dek sia nampak dari sinan tu, den dirai tu, den pai turuik kirinyo. Ah, batambah panjang jo acik ko kalau ka mangecek mah. Ah, panek awak kalau mangecek jo acik ko. Lain nan sabuik awak, lain lo nan ka tadanga dek inyo nyo. Kini ko ma nan katuju dek acik, panjek se sorang batang jariang tu. Ndak paralu anu doh, paniang awak dek kata keko ko mah, panjek se lah. Siar bateleh se. Lai mungkin lo siar nan panjek kan ko ka katea namo. Dah! Tak bana awak, yuang, yuang, latah, yuang. Jariang tu lah, jariang lah. Jariang ambiak kan, jariang den nang. Ado panjek jariang lai. Ka bakatea bagi aku mah. Nan kok lamo pandan di bangko, si kurindan mandu di barat. Nan kok lamo masulah badan bak cando iko, tagu iman badan mularat masulah, oi. Urang manjaik manilu ju, awak manjaik salah banang. Dek tampan tasuo di nan muju masulah, dek kabuik tasuo di nan malang. Deh, lah habih lo rayo model ko, tak ado kawan nan datang surang di pondok buruak yo manuang model iko. Suak kato wak kayo jan mangecek rindu kawan jo awak gai, kangen lah gai, lah bansek model ko, langau-langau hijau haram batanyo. Jo sudah-sudah tak pernah datang ka tampek den lai. Biaso den amuah abih gulo sakilo saminggu untuak inyo se datang mah. Mintak iko, mintak iko, lah gai jariang lah gai, iko lah gai, patai lah gai. Kini nyo padia se den di pondok buruak lain deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang Pan, lai sehat, Pan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Bang Pan, riang bana tu, Pan, bagolek sakaleng. Capek saya, Bud. Ah, naik turun. Ah, naik turun. Sudah turun, naik lagi. Ah, capek saya, Bud. Ndak nyo rancak turun-turun naik tu, Pan. Sakali di ateh, sakali di bawah, ado nikmatnyo. Tapi kalau di bawah panjang, ndak lo nikmat tu, Pan. Ah, betul juga, nah, Bud, ya. Iyo. Nyo di suak kato wak di ateh tu dinikmating. Kalau saat di bawah, diresaping. Kabut menyindir saya, Kabut ini. Yang benar-benar sajalah, Bud. Dari rumah saya niatkan untuk mencari Kabut, datang ke sini bertemu karena rindu, akhirnya datang, Kabut sindir-sindir saya. Ndak, dek Tampan kan lah saminggu lo rayo, ampiang abih lo rayo, lai-lai. Baru kini takana den. 2 hari nan lalu den cari Tampan ka rumah Tampan. Tibo di rumah Tampan, tatulih di muko rumah Tampan tu, "Cannot open house." Alo kulah kuah. Den tanyoan ka satpam rumah Tampan. Tidak terima tamu doh. Iko tulisannyo. Kadang-kadang dek baso Inggirih ko ampananyo patia awak. Not open house, not open house. Nah, tulisannyo kan babeda. Ah, itu dan tu nan tatulih den baco. Cannot open house. Saya sebenarnya, Bud, oh, mau saja saya membuka rumah saya, Bud. Ketika hari Lebaran, kepatang itu, kepatang kemarin itu, Bud, ya. Ah, tapi akan kata anjuran pemerintah kan begitu. Ah, tidak boleh kita buka rumah, tidak boleh halal bihalal, tidak boleh begini, tidak boleh begitu. Ah, saya pikir, ah, hebat juga tuh. Ah, bisa juga untuk mengurangi duit keluar. Nah, itu, Pan. Nah, kadang-kadang ndak bamacam-macam ka di pagunoan bana lah corona ko, Pan. Tibo corona modeko Idul Fitri, ayam pan saling maaf-maafan, ndak buliah bersilaturahmi doh corona. Pai ka rumah ko mah cako not open off lo nak buliah. Not open house. Not open house. Ah. Tulisannyo itu den baco, Pan. Urang awak ko pandi kasadonyo, Pan. Baso awak se kironyo baa ko lah dibudadayan, buat ado nuan baso awak ko. Jadi, nuansa hari raya kemarin itu, Bud. Sepi, Pan. Kalau si Epi mah, dia biasa-biasa saja, Bud. Langang. Oh, lengang. Suram. Lengang, ya? Ndak lamak, ndak ado nikmat e doh, Pan. Tergantung sebenarnya. Dari mana kita menikmati hari Lebaran itu? Ndak, hari Lebaran tu, Pan, kan nan biaso awak kan bersilaturahmi, ka pai ka tetangga, ka sanak saudara, kasadonyo, Pan, saling maaf. Iko indak dibateh jan bersilaturahmi karona. Dibagi urang-urang yang mampu tu kadang-kadang ati jo, Pan, jan datang ka rumah karona. Saya tidak itu yang saya pikirkan, Bud. Den harus pikian, Pan, karena den marasoan. Saya yang saya pikirkan itu kabut, Bud. Baa kok den taman pikian? Nah, itu, Bud. Karena saya memikirkan kabut, berjauh-jauh saya datang, Bud, sampai saya ke parak kabut ini, ya. Dek tampan den bapikian, den lebih mamikian tampan, ingin basuo tampan, pai ka rumah. Tibo di rumah, cek konat open house. Paniang den dek. Eh, Bud, tapi sudah saya pasankan kepada anggota saya tu, Bud. Kalau kabut yang datang, bukakan pintu, saya bilang. Tapi mungkin dia lupa barangkali. Yang penting kan sudah sampai saya ke sini, Bud. Apalagi itu dipertengkarkan. Ndak penting lah itu, Bud. Yang penting sekarang ini, Bud. Ah, kita mukasuik tampan, nah, itu tanya mukasuik saya. Bagaimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Cik Idam. Cik Idam. Cik Idam. Ah, duduk, duduk, Cik Idam, sini, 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 duduk, sini, duduk. Sehat, Cik Idam. Sehat, Cik Idam. Apo, Tam? Tadi den pai ka ladang sihat. Kito ka balanjuang kecek tampan. Dicari ka rumah, indak ado doh. Jariang ko lah den ambiak, lah duo karuang jariang sihat ko den ambiak. Lah ribuik-ribuik e kini jo den. Dicari tampan ko ka rumah. Ah, lah baso Inggris lo di apo itu? Ah, nak makan lah Di pintu rumah tu. Ah, nak tampan tu, nak ciek padu urang mangecek tampan, ah. Ah, baso Inggris tu love and peace lo. Ndak ado, ndak lain bacaan nan bodoh ko, Ampan, ah. Hanyo love in peace, eh. Dek den ndak, cokonot open off. Nah, ento ndak kini model ko, Ampan, ah. Tapi tampan ka manangguang sado, eh, lado, bareh, sagalo macam, eh. Jariang lah duo karuang nan ambiak. Antah ribuik lo siar ko jo den ndak jaleh den ko. Jadi giko, jadi gini ya, Cik Dam. Saya itu yang mau saya bicarakan dengan Kabut. Bahwasanya memulai hidup setelah Lebaran ini, kita akan mencoba mengumpulkan teman-teman dengan balanjuang ala kampuang. Nah, ndak masuk tu doh, Pan. Kenapa? Kita mengumpulkan teman-teman untuk ala kadar untuk balanjuang. Nyo ndak itu doh, Pan. Karano kahidupan ko kini susah, dikumpuan kawan-kawan ko dicarian solusi, baa supayo hiduik e lancar baitu. Nah. Ndak balanjuang-lanjuang. Eh, ka pariuk kancang tu mah. Tu yo pusek kalau awak namonyo tu mah. Ka paruik se. Ini namanya pendekatan emosional. Nah, dengan balanjuang, nanti kita buka pembicaraan. Seperti contohnya, Acik Dam mau apa, Kabut mau apa, si Pen mau apa, Buyuang mau apa, Ujang mau apa, Hendra mau apa. Nah, kita carikan solusinya. Nah, pokoknya Cik Dam, tenanglah. Masalah lado, masalah garam, masalah minyak, masalah samba, masalah yang lainnya. Pokoknya beras semuanya aman, Cik Dam. Jangan ragu lah, Cik Dam. Den itu nan maleh dek tampan, Tam. Patang bajanji, maso manangguang sadolah ne. Ah, kini lah indak lo lai. Lai, jadi baa caro tampan. Aku di pangahan namo cari lah den cari. Ah, kini indak bisa lai nyo jamin ne. Ya Allah, ya Tuhan, ndak pandai den laku tampan. Alah kan, lah sansai den tampan mereka ko mah. Gini ya, Cik Idam. Gini, dengar sama Acik Idam dulu. Acik Idam itu, tolong Acik Idam simak kata-kata saya. Balanjuang ini pasti jadi, ndak ada mungkin tidak terjadi. Kalau sekiranya jariang sudah didapat, Cik Idam, ya. Nah, sekarang saatnya nanti kita masak bersama-sama. Seluruh biaya kan sudah saya katakan, aman semuanya. Apa yang Cik Idam risaukan? Aman tu, ah. Yo baitu lah talingo tu. Nah, itu. Nah, mantap Kabut lai. Bakacang kan, rek, namuahnyo manangguang. Jan balak-balik awak, kecek awak lain. Den kecekan kan? Rancak tam. Tangguang dek Itam sado eh. Den indak masuak tampek ko, den lah kodo kan. Dicari ka rumah lah baso love in peace lo di pintu eh, kan. Dicari ka siko lah baso iko lo ko. Den kecekan kan. Indak masuak lah doh. Kini tangguang dek Itam lai. Den indak suko den tampek model iko ko doh. Sudah den bitu-bitu nah. Lai cari sado dek awak. Kini indak lo basadio doh. Ampan den tahu, Pan. Kalau pitih banyak tampan den akui, tapi jan dibuek model tu den. Den kok pitih yo ndak ado tampan. Kalau ka mah se suruah den pai mah. Den kecek, pai den mah. Ndak nyo iyo itu, Cik Dam. Kalau ndak ado pitih, jadi pekerja. Ma rancak jadi pekerja, jadi keuangan. Kalau ndak ado pitih, awak jadi keuangan awak. Kalau ndak ado pitih, jadi pekerja. Di kalau awak ndak ado pitih, awak disuruah capek. Tapi kau, Bud, balanjuang jariang ini sampai hari ini kan saya tetap yang menanggungnya, Bud. Bukan kabui. Kok Acik Idam, kabui yang menanggung. Emang kabui akan menanggung semuanya? Saya lepas tangan ini, Bud, ah. Lain dek Cik Dam tu, ah. Masalah manggoreng tam bialah den. Oh, manggoreng lagi. Jan ragu lo tampan lai. Den kecek makan sajo tampan ikuik. Ndak namuah model iko den. Den baralih-alih tu ndak paham kecek tu. Sudah iko, iko lah kecek. Sudah iko, iko lah kecek. Tu baralih-alih urang kecek. Baralih-alih, yo. Den kecek kan. Kuok deh, Cik Dam. Oh, dia muncul dek, ya. Jadi ginilah, Bud. Acik Idam ini mungkin nantilah, terserahlah siapa yang membayar. Pokoknya mau dianggapnya Kabuik yang membayar pun ndak ada masalah. Saya kasih san duit sama Kabuik nanti. Saya itu cuma ingin merencanakan setelah Lebaran ini, apa yang mau kita bikin lagi? Apakah kita tetap akan terperusuk oleh corona-corona ini? Bagaimana cara kita memulai bangkit dari kehidupan ini? Menyemangati kawan-kawan yang selama ini jadi imbas. Itu inti dari pembicaraan kita. Nah. Kalau kita sudah balanjuang berkumpul-kumpul, ah, iya. Ah, itu. Lai masuak dek Itam tu, kecek tampan santa ka. Mas. Kalau tibo siar beko, den kecek jariang banyak dipanjek. Dah kurang aja tampan. Tampan den ndak masuak. Acik Idam, saya tidak kasih tahu sama si Ar, saya tidak mau mengadu Acik Idam dengan si Ar. Saya cuma mengatakan pasca balanjuang nanti, apa perencanaan kita? Seperti kata Kabuik, apakah kita hanya berlanjung-berlanjung saja? Ndak ada kegiatan yang lain yang kita bikin? Bagaimana memberdayaan kawan-kawan? Itu yang saya maksud. Ngapain, kapan saya ngomong mengadu-adu Acik Idam sama si Ar? Nggak mungkin Acik Idam sama si Ar saya adu-adu. Ah. Jadi, lenteng, lenteng, dia ndak masuak dengan, Ndak, batua keceknyo tu mah. Di kalau seandainyo biaya sagalo macam tampan nan manangguang. Siap balanjuang kito konsultasi, alangkah ka depan nan ka kito buek, baitu keceknyo. Nah, itu. Nah, dan kalau lah madu-adu domba, tama, den ndak ikuik. Ndak ado domba. Ndak kecek kan. Iko induak-induak ko, tama. Nan jariang iyo, iyo lah den ambiak duo karuang. Duo karuang untuak balanjuang. Duo karuang untuak balanjuang. Nah, itu beko liek kecek no. Jariang tapi untuak balanjuang sudah. Cik Dam. Ambiak untuak ka dijua kan. Kan kecek tampan nan iyo-iyo lah tampan. Iyo. Balanjuang tu beko, Pan. Lah, urang kan banyak rundo kini ko, Pan, maliang sagalo macam kini ko mah. Dibasuah lo ka urang indak ka den jua doh, Pan. Manga lo tampan mangadu-adu den jo si Ar, Pan. Aduh. Itu ndak paham model tu. Kalau ndak bisa tampan nangguang, minta kabuik lah bisa. Bisa manangguang. Lah nangguang. Yalah. Kalau dicari ka rumah, beginilah, begitulah. Iya. Bapak lagi tidur, iya. Mami lagi pergi, iya. Sagalo macam. Angin tak pakai nan taralah, sagai. Iya. Nan taralah udah abang nak do kenyak, cik kenyak nak. Iya. Ah, ka batang ka siko. Ah, ka Acik Idam. Begini, Acik Idam. Tampan kalau mangecek jo urang pakak ko, Pan, nak malengah awak mancaliak, awak ka inyo, dari garik muncuang awak bisa nyo tanggap, eh. Oh. Ko ndak, alah, nya, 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 ah, nya, nya, nya. Acik Idam, begini. Acik Idam, Acik Idam, begini, garik muncuang saya, Acik Idam. Ya. Jadi, maksud saya itu, Acik Idam, saya pastikan seluruh biaya itu saya yang menanggung, begitu. Ah, kan jaleh tu, ah. Kan jaleh. Paham dah, Acik Idam? Ah. Paham den tu mah. Nah. Paham den, paham. Nah, itu, itu, itu. Seperti yang kamu bilang itu, Cik Dam. Paham nggak, Cik Dam? Nah, begitu. Ah, apalagi yang Cik Dam kita ketawakan? Kan semua sudah beres, aman, begitu kan? Aden minta ciek sajo tampan. Jan sampai diadu jo si Ar ko den beko. Kok tibo inyo malu den, Pan. Malu den, Pan. Tampan harus ado lo lah, tenggang lah hargo diri den. Ya, tapi kan salalu lo tampan manyanyi-nyanyi dah. Kau ni madu domba, saya karajo tampan. Tapi tampan awak masyarakat. Kalau di dunan si Ar ko saketek beko ko. Iya. Eh, Cik Dam, Kita kan balanjuang. Saya cuma minta sama Cik Dam, minta jariang sama Cik Ar itu untuk balanjuang. Kenapa harus sakaruang duo karuang Cik Dam turunkan? Nanti kalau dia datang, pantaslah dia marah nanti. Ah, marah-marah, meraba-raba dia nanti. Tampan ko lah gawat, Tampan. Den jariang den panjek, Tampan, bukan si Ar den panjek, Tampan batu-batu lah ko, Tampan. Indak, den ndak mangarati. Ah, tolonglah, Tek Buk, indak paham Tampan den kecek. Iyo, iko Tampan ko lah jadi Ramapati, Tampan. Kalau kecek Tampan, kalau mangecek madok ka inyo. Den jariang den panjek, Tampan, ndak manjek si Ar den, Tampan. Malu den lah. Iya, iya, gini Cik Dam, perhatikan. Maksud saya itu, kenapa harus dua karung jaringnya dijatuhkan, diturunkan? Kenapa tidak hanya sekedar untuk balanjuang saja, Cik Dam? Garik muncung, garik muncung, garik muncung. Lah paham den tu mah. Lah paham den tu mah, leleh den mah. Iya. Nan mai lah madu domba tu mah. Den ndak paham den, Tampan den tu. Ndak paham den tu. Nah. Nggak paham kenapa, Cik Idam? Kan maksud saya itu, Cik Idam, kalau sekiranya jariang itu diambil semuanya, dia kan juga mau hidup. Batang jariangnya semuanya dirundeh sama Cik Idam. Nanti dia lagi mau jual ke balai, apalagi ya, Cik Idam? Ah, begitu. Kok kecek marundeh tu mah. Ah, itu mangecek elok tu. Lah, iya. Lah, lah. Iyo ndak talok den lah doh, Tam. Bah, nang ka den kecek, ndak doh Tampan ko lah doh lai. Abih ubek den. Iyo, dia kecek marundeh si Ar. Sado marundeh ni kecek kan. Bukan si Ar marundeh. Kan lah sampai karajo ni kecek kan. Lah, ya Allah, ya Tuhan, Pan. Sadarlah kau, Pan. Lah, elok ambo dek tu nan jo den, Pan. Bukan marundeh si Ar, marundeh jariang. Ya Allah, marundeh jariang, bukan marundeh si Ar. Iko iyolah kaba kacau ko mah. Ibuik na nagari ko, ko mampan kalau model. Tu si Ar datang tu. Woi, Ar, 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 sini Ar. Ar, Ar, sini Ar, sini Ar. Ar, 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 Ar. Sini, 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 sini. Dari tadi, ya. Kenapa? Emang habis jariang si Ar? Habis, deknyo habis. Tigo batang garam, tu, batang jariang tu habis di turunannyo. Oh, astagfirullah. Si Ar indak nyarundeh dah. Ah, itu lain dak. Lain dak, ya. Kalau awak tu sampai nyarundeh nah, udah dibawa oleh kama-kama gitu kan. Cik Dam, Cik Dam, ah. Si Ar, ya. Alah, alah, macam-macam si Ar ni, kan. Ndak macam-macam kita. Ah, baa. Iya. Ah, kini ko bakecek lo den suko jo inyo lai, sagalo macam kan. Suko manga, sabananyo lai jariang ni, Bu, sampai ka siko lo den bacari, ya. Jariang sampai ka siko lo den bacari, den, duo karuang jariang baturunan. Ya Allah, ya Tuhan. Suko ndak suko tu sian Tuhan yang mapo. Ya, ya. Caya mangecek suko, mangecek suko sia. Suko ndak suko tu, Tam, Tuhan yang ka tahu, deh leh. Iyo, betul. Jariang bisuak ka dibawa ka balai, ka dirundeh, ha. Nyuk, nyuk, menot, nengok, ngak, ngak, ngak. Ah, iyolah, bedo mah. Awak nan rugi, inyo lah nan kecek sayang. Ayo, ampun, Mak, den. Cik Idam, dia ke sini marah sama Cik Idam karena batang jariangnya dua karuang Cik Idam rundeh, bukan dia suka sama Cik Idam, makanya dicari Cik Idam ke sini, bukan dia suka. Dia marah karena jariangnya Cik Idam rundeh begitu. Ya, dari tahu dia macam. Itu nan diaro-aro. Siapa rindu kan? Cuma indak bakato jaleh-jaleh. Ayolah, bedo. Kecek kan. Kan kato jaleh-jaleh. Jaleh lo. Jaleh kena ka mambali carenang, ka mambali carenang abih. Wah, dewa jariang tu ka balai ka siapa? Jariang awak nyo rundeh. Ayo ka jalan awak sayang, ayo ka bedo.